khawmh awk ṭha lo. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo lo in teinak kan nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Hello, Thawng Thawng na line ṭha maw? Na aw thang cang maw? Van test tuah. Van holh tuah, Thawng Thawng. A hna ai bunh mi nih khin a theihter lo. Mm. Mm. A hna chest ko cu. Line. Mm. Cu line ṭha pah hrim lo zeiti awk ṭha ṭhat lo si le. Siahcun tuzan zong Pathian lamhruainak thawngin Vaurawng team le hika Pu Van Biak Peng cun hika Salai Thawng Ceu Bik Vaurawng team mipi nan hmai ah kan rak lang kho ṭhan. Hi tu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawhmi hi kan miphun dothlennak caah ahohmanh thazaang der lo tein ṭhawng chin lengmang kal khawhnak hnga ding caah tiah kan i zuammi cio a si. Thazaang kan laknak cio a si. Rak kan zohtu mipi nan dihlak vaurawng phei share tuah dingin a pakhatnak ah zaangfah ka van in nawl hmasa hna. Hramthawknak ah kan caan apnak ding caah thla ka van cam ta lai. Vancung khua ummi kan biakmi Pathian tuzaan caan ah vaurawng ṭim hna le hika kan hawile pahnih hna kan miphun dothlennak kong he pehtlai in kan mipi hmaika ah vaurawng tlang ah tlangau dingin kan rak ṭhu ṭhan. Kan chin sualmi, kan palh sualmi umnak hnga lo nang nih Thiang Thlarau in kan umpi. Nang nih kan telpi. Thihnak a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Na aw thang cang maw? Thawng thawng van holh hnik. A ngah cang ko na ko. A fiang kho ko lo maw? A fiang a fiang. A tha cang. Okay, good. Si. Tuzaan a rak kan zohtu mipi tuzaan i kan mi khual hna hi Pu Van Biak Peng a si. Anih hi Aizawl ah ummi a si. Kan mizaw hna zohkhenhnak CRCM kan timi ah hruaitu upa pakhat a si. Amah hi rethei taktak in caan pek in kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna ral ruangah hliam a tuarmi hna zohkhenhnak caah rian a ṭuan vemi pakhat a si. Tuzaan ah mipi sinah chim a herh tiah a ruahmi kan mipi sinah a kan chimh ve lai i a hmurka kan ngai ve lai. Cun hika hin Thawng Ceu Bik si tlangval a si le pu a si zong ka fiang ve rih lo. Kan i chawn bak ve rih lo. I Facebook in live a thlahmi tete ka zoh i kan dothlennak ralhrang nih uknak an fir in an aa thok kai in nihin ni tiang a biachimmi tete ka ngei tikah a cawlcang peng i dothlennak ah hetchet tiah amah le sining tein amah le a thiammi a thiam tawk a theihhngalh tawk in hetchet tiah kan miphun dothlennak ah hin miphun kong a chim pengmi a rel pengmi a si i zeimawzat nih cun a bia zong tampi nih nan rak ngeih cang ṭheo lai. I ka ngai tawn lengmang tikah a bia ka ngaih lengmang i a cawlcangh ning ka zoh lengmang tikah hi pa hi ka theih balmi zong si lo nain hi tluk in miphun dothlennak ah a ti khawh tawk le a ruah khawh tawk aa pekchanhnak hi upat awk a tlak. Cucaah cun hika vau ruangah hin mipi nih hin a bia hi thei ve hna seh ti kha kan sia herh caah tuzaan ah kan rak sawmnak a si. Hi bia tampi a kan ruah lai. I zeitluk in dah amah cawl a cawl lengmang i bia tampi bia ṭha ṭha history tampi a thei. A bia ka ngaih tikah ka uar ngaingai a bia. Cucaah cun tuzaan ah bia a kan ruah lai mipi hna mi tampi nih an theih ve khawh nakhnga ding caah share rak kan tuah piak u ti kha zaangfah kan van in nawl ṭhan hna. I biahmaiṭhi ah sau deuh in van chim ta ning law tulio kan dothlennak cu hopaoh nih kan theih dih i kanmah le hmunhma le zawnka cio dirhmun in kan cawlcanghnak tete tuah mipi nih nanmah le thathawhnak le sining dirhmun zoh in i telnak hmunhma kha nan nei cio i nihin ni ah i zei bantuk dirhmun i nan i tel a si zongah kan miphun dothlennak caah a si poah ahcun a palh lo. Cucaah cun kan miphun dothlennak caah aa tel lomi si tu hi a poimi tu a si. Le nihin ni kan miphun dothlennak tuanbia kan zoh tikah Krawng lei dirhmun kan zoh tikah voi tampi cu thachiatnak zong a um kho, kan thathawh caan zong a um kho, kan ngaihchiat caan, kan nih kan khek caan zong a um. Minung kan si bantukin kan thazaang a der tikah kan khurkhuaruahnak zong a der tawn. Kan khurkhuaruahnak a der tikah kan taksa zong nih a theih i a der ve tawn. Sihmanhsehlaw tutan kan dothlennak ah hin aho te hmanh hi thazaang der ter le lungdonghter a ngah hrimhrim lo a si kho lomi thil a si caah kan si khawh chungin a lam hawl i thazaang chuah i i hnek cio kha kan rian a si. Tuzan ah dam lomi hna, hliam tuarmi hna thlopnak cah tiin miphun dawtu hna nih an neihmi ṭhi le alep Kutkhih ṭhihni tuzan ah nan hmaika ah kan rak chuahpi ṭhan. A rak kan zohtu mipi nih ticket pakhat caah 50 a si lai i cucu tutan medical team ca paohpaoh i a pemi paohpaoh nih cu ticket cu tin khawhnak dingin kan van phawtzamh te lai. A caw rih lomi hna tampi le thazaang a chuah rih lomi hna tampi nih thazaang van chuah ṭhan u. Hi tluk in a sunglawimi an neih rosung miphun dothlennak caah a petu hna nih thinlung put sia taktak in an rak pekmi hi sunglawi tein mipi hna nih dothlennak caah hmang kho usih ti kha kan saduhthah a si. Cucaah cun kan in sawm ko hna. Asiahcun hika hin Pu Van Biak Peng ka van sawm hmasa lai i hawi hlan ah amah le innchungkhar dirhmun a rianṭuan ning le a sining kha chim awk a ṭhami vial kan chim sehlaw cu khawh in cun kan mizaw hna kong he pehtlai in mipi hna sinah sawmnak van tuah dingin caan ka van pek hmasa lai. Pu Van Biak Peng nangmah caan hman siseh. Um, uh, siseh, uh, Pu Mawi Chairman, uh, lunglawmhnak tampi ka nei. Cun tuzan ah uh, vaurawng hna uh, cungah le ram le miphun ca hrangah harsatnak phun zakip a tuarmi hna nan dihlak cungah upatnak ka van pek ta duh hna. Cun uh, vaurawng team uh, cungah hin lunglawmhnak tampi kan nei. Uh, cucu uh, zeiruang ti ahcun minung nih rianṭuan kan duh tikah a lam a kan kawlpiaktu le a kan honpiaktu an um lo ahcun rianṭuan hi a har ngai. Atu ah Pathian lei kap i kan chim ko zongah uh, missionary te hna thlah kan duh tik zongah Khrihfabu lei nih a lam an kan honpiak lo ahcun uh, kar hlan khawhnak hi a har ngai. Cucaah cun vaurawng nih ram le miphun ca hrangah inn ka kaupi nan kan honpiaknak le ram le miphun ca hrangah rianṭuan khawhnak a lam nan kan honpiakmi cungah hin mipi kan dihlak te hin kan i lawmh cio ka zumh caah pumpak keimah zong nih nan cungah lawmhnak bia kha ka van chim hmasa ta duh. Cun tuzan caan ah a kan share piaktu le a rak kan zohtu mipi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha ka van nolh ṭhan duh i ram le miphun ca hrangah kan si khawh tawk tein i zuam chin lengmang ko hna sih. Kan lungdong hrimhrim hlah seh timi te zong kha biacah a hmasa ka van in duh tami hna si. Kha siseh a van ka hal bantuk khan innchungkhur khar kong kha a van ka hal hmasa mi si caah kei hi innchungkhur khar he khuasami ka si. Fa pali ka nei. Upa cem hi nu si. A nau le pawl pathum hi pa an si timi te kha ka van langhter duh i nu le pa he dam tein kan umṭi lio te hna si. Kan innchungkhur khar milu hi paruk kan si timi te kha innchungkhur khar in ka van chim duhmi si. Sisehlaw kei hi kan ram cawngta puai raw dih hnu khan Mizoram lei ah a rak um ve mi ka si i cu thawk cun atu tiang hi Mizoram ah Aizawl ah hin khua sa i a ṭhu tomi a ummi ka si. Cun ka tling lo le ka tlak lo bu te hin Khrihfabu lei zongah siseh, NGO lei zongah siseh, mi nih duhsaknak Mizo he van i hlan ta ko si law duhsaknak lianpi an ka neih caah rian tete zong khi ṭuanvo te hna zong khi an hei ka pek ve tawn i ka ṭuan tawn. Cun atu ah kan ram le miphun harsatnak kan van ton tik zongah khan a hmasa cem ah CDM ti i kar a hlangmi zongah khan ai tel vemi ka si. Cun atu tiang hi Pathian dawtnak in a min tete kha kan van thlen pah. Cun kan chim hmasa bantuk khan Mizoram ah India pi thei in Mizoram cozah theipi in registration zong kha felfai tein anmah hika Mizoram lei i YMA hei ti bantuk MZP hei ti bantuk nu pawl lei kap zong si hna seh kha bantuk i registration ṭha te i a neimi theihpi mi zong kha kan si i atu tiang kha kan ca theihpinak te kha ram le miphun ca hrangah a herh ning poh in kan hman zungzal i atu tiang zong kan hman timi te kha ka van chim duhmi si. Sisehlaw kan ram harsatnak kan tuar ruangah damlomi hna kong kha van peh a ti caah khan kha zawn te kha ka van peh ṭhan lai i a damlomi hna hi hika lei ah Mizoram lei ah hin van fuh panh a si tawn tikah kan si khawh tawk te cun ṭuanvo van lak a si. Cun a pakhatnak ah van chim ka duhmi cu Vaurawng he rian kan ṭuanṭi hna. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kannih hika ummi cu kuli ṭuan i khati tete ummi kan si tikah phaisa lei kongah tangka lei kongah khan kanmah nih tuah khawhmi kha kan rak neihmi kha a tlawm tuk. Mah umkalnak fafang te lawng khi rak neihmi a si. Sihmanhsehlaw Vaurawng nih hi kan dothlennak kongah hliam a tuarmi hna le damlomi dihlak hna ca hrangah inn ka kaupi i hong in sponsor kan van ti ko lai cu thazaang nan van kan chuahpi caah hin hliam a tuarmi hna le a damlomi hna zong nih lunglawmhnak tam taktak an nei. Lunglawmhnak tampi an nei. A cheu a dam i a kirmi zong tampi kan neih cang hna. Atu a tangmi rihmi zong cu an um ko nain Vaurawng thawng in hnangam tein an um timi hi ka hmuh ve tikah hin lunglawmhnak taktak ka nei timi kha ka van langhter ṭhan duhmi si. Cu he pehtlai cun damlo i phurhnak kong ah khan Vaurawng zong nih ambulance tiang bak khan kanmah CRCM he pehtlaihnak le rianṭuanṭinak ah khan van damhpiak kan si. Le zei maw can tiang kha cu kan van hman na te khan vanchiatnak kan ton ruangah accident dirhmun zongah kan van dir i atu hi tuah cuahmah lio a si. Hihi ka hawile pawl sin zongah van chim ka duh i cun mipi nan dihlak sin ah le vaurawng sin zongah van chim ka duhmi cu ka rianṭuanpi hawi sin i ka chim hmasa lomi kong tu ah khan cun a ruah zia van thiam u law keimah pumpak ruahnak te van langhter ve hrimhrim kha ka duh caah ka van chim lai i a hmasa i ambulance kan neihmi kha ka lung a si deuh vak lo. Zeicahtiah cun four wheel deuh a si lomi kha cu ramri tiang i i phurh le i hruai le i thlah a hau pengmi kan si tikah khin zeimaw tin a lam bang hna a um khawh a si si ah khin cun a si khawh tawk tein remh le tuah le ṭuanvo cu kan lak ko lai natein hi kan dothlennak kongah kan mizaw hna phurhnak le i hruainak le i thlahnak kongah hin pickup deuh four wheel deuh a simi lamchiatnak zong i a kal kho ding tiang te hna zong hi tuaktan khawh hi van i zuam chin lengmang ko hna si law timi kha sawm ka van in duh mi hna si. Hi hi kan herh taktak mi kha a si. Cu hnu ah cun atu ah a dam lomi tete hna sihni a ummi hna zong hi kan va zoh tawn hna. Kan kal khawh caan um, kal khawh lo caan zong cu um ve. Ka rianṭuanpi hawi Pu Cung te he bia kan i ruahmi cu sii-inn kal ah hin vei tlawmpal te thil a si kho deuhmi si lo ahcun sii-inn kal ngam zong si lo ti le zei ruangah ka ti le a kan dothlennak kongah a zualhma deuhmi minung pakhat a um ti i kan va zoh ah khin an kam ah cu bantuk ṭhiamṭhiam i a dam lomi hna an rak um tikah van zoh chih lo awk khi a ṭha bak lo. Tlawmpal te kan zal chung te kan van i senhmi te kha van pek ve hna lo awk hi a ṭha bak lo le sii-inn kal zong hi mizaw zoh zong hi a thil a ti kho lomi ca hrangah an cun ningzak leitu zong khi si kal ngam zong a si lo ti tiang khi bia khi kan i ruahmi kha a si i a si ngai taktak. Pakhat a zual hma deuhmi thawngpang kan van theih i sihni kan va zoh tikah a kam i a rak it vemi dothlennak ruang i a dam ve lomi a rak itmi kha tampi kha kan i ruah lo ning pi khin kan hmuh tawn zungzal hna. Cucu harsatnak tampi a tongmi zong an um tawn. A cheu nih theihmi an um, a cheu nih theih lomi zeihmanh ka nei lo, bawmtu zong ka nei lo, timi chung le khat zong ka nei lo timi khi ka mit hmu ah khin tam ngai khi an um ve tawn tikah khin ka lung zong khi a ṭhat lonak tampi a um ve tawn. Nomh lonak zong khi tampi ka nei ve tawn timi kha ka van chim ṭhan duh. Cun Vaurawng he rian kan ṭuanṭi a hnu ah thil pakhat ka hmuh ton vemi a ummi cu a zei bantuk i kar kan hlan cio ko hna zongah khan a va ṭha ko na te khan peng le tlang deuh vak khin atu hi Aizawl zong hi kan kal deuh rua hlam aw timi khi ruahnak ka nei. Cu hlan ah cun Vaurawng le CRCM rianṭuannak in camp pakhat ah khan kan dam lomi mipi hna, ai hliamkhuaimi hna kan sinah an rak ra tawn i atu ah cun van chim ko ding law mipi zong si hna sehlaw peng le tlang zong nih a ruah zia van ka thiam u law Aizawl khuachung ah hin atu hnu ah hin pumpak cio in inn a hlang i damlo mi a zawmi hna zong kha anmah lei kap deuh vak ah khin an kal tawn hna. Atu ah hin Zophei zong a dang tein Aizawl ah inn an hlang. KKG zong si hna seh, cun Thantlang Hakha zong si hna seh, cun Senthang lei zong si hna seh, cun Azaw lei pawl deuh zong si hna seh law kha bantuk khan um cio kha an si deuh. Nai ah hmunkhat ah ka kalnak ah cun kha ziah CRCM le Vaurawng hi ai pehtlaimi kan si i nanmah ca hrangah rian a ṭuanmi kan si caah kan hruaitu le pawl phone number chawnhnak bang hna nan thei lo maw ti zong ka ti hna. Zeicahtiah cun an van rat le cangka khan theihhngalhmi an neih lo caah khan Trinity sii-inn ah khan direct in an lut. Keimah khan van ka chawnh le zeitin hla a si hnga cu ti cun kan van thlah ko le holh zong an thiam sasai ṭung lo le an van ka ti ve tikah anmah zong cu ka chawnh hna. Ziah Vaurawng le CRCM cu dam lomi mipi nanmah ca hrang a rianṭuanmi kan si le thawng nan thanh hna lo maw ka ti tik hna thawng thanh awk zong kan thei hna lo ti kha bia an ka leh ning si. Cun kanmah CRCM zong ah khan kha bia zong kha chim ka chim. Le a neh hnu i ka hmuh ṭhanmi cu anmah lei ah khan inn an hla a hlang vemi an rak si tikah khan anmah lei kap zohkhenhnak le anmah lei inn hlannak lei tu ah khan an i ṭhum i an ṭhu an to. Kha tikah khan a a khattalei khattalei cio i rianṭuan hi cu a ṭha tuk ko nain CRCM Aizawl i a ummi le Vaurawng he pehtlai in mipi hna ca hrangah rian a ṭuanmi kan um ko le harsa le vei tuk i a ummi zong an um ko mi kanmah van panh ṭung lomi ka hmuh tik hna khin zeiti khin hla thil hi a sining si hnga aw timi zong khi ruahnak ka nei ngai. Cun kannih CRCM cu kan i cawnpiak tikah pumpak i anmah chung deuh i an rak rat i lakphak ti dinnak tete pek an duh zongah kha mizapi dam lo cio an si tikah private te i pek nan duhmi hna an um a si si ahcun a thli deuh te nan i pe la. Cu lo ahcun midang pawl zong nih an in hngar hna lai i midang lungthin zong kha nomh lonak ah kan hmanter sual hna la timi tiang zong kha cawnpiaknak kha kan neihmi si. Cun a hramthok tein hruaitu hna, CDF hruaitu hna, midang dang zong kha kan rak auh hna i committee meeting zong kha kan rak ṭhutpi mi hna kha si. Thawngpang information kha kan i pe zungzal hna lai i hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi zungzal hna la ti kha kan rak chimhmi hna si. Le cu he pehtlai i van nolh ṭhan ka duhmi cu nai i ka chawnhmi pa cu ka va leng ṭhan i midang cu e vai an rak ra le an chung le khat pawl hi nih phaisa tete zong an van ṭhen an van vei hna le kei cu vai a ka lengtu zong an um lo, phaisa a ka petu zong an um lo le ti tiang khin a lungfahnak bia khi a hei ka ruah ve. Ka chim duhmi cu kha bantuk thil kha kannih CRCM le Vaurawng cu ṭha tein khuakhan lairelnak le biaceihnak te zong i cawnpiaknak zong kan nei. Hmun dang ahcun khakha an i cawnpiak tuk lo timi kha fiang tein ka hngalh. An mithmuh ah khan a vai chung le khat a nei deuh pawl nih khan phaisa an i pe. A nei lo deuhmi kha pek lo an si te khan lungfahnak zong kha an rak nei. An nu le an pa tiang zong khan kha kha chimhmi chimchawnhmi an ka neih tikah khan ka lungṭhat lonak te kha dam lomi hna kong ah khan keimah mithmuh le theihmi ka van chim a duhmi a si. Le a zei si poah ah hi kan dothlennak kong ah hin hmunkhat te i lungrual te i dawtnak te he kar kan hlan zungzal hna i rianṭuan rian kan ṭuan zungzal hna hi a herh tuk hringhran ko. Zei lei kap poah ah hin vai i chim i chawn zungzal hna sih. Kan tuh khawhnak zawn te cio cio kha i ruahṭi zungzal hna sih law dawtnak zong hi a karh chin chin la timi hi ka keimah hmuh ning si. Cucaah cun kha kan dam lonak hna kong i a donghnak lei deuh vak i van chim ka duhmi cu mipi a kan zohtu hna dihlak a hmasa i ka van chimmi kha si. Sii kan kal tikah a zualhma deuhmi minung pakhat kan zoh tikah a kiangkap i a rak dam ve lomi a zawmi an tam tuk tikah lungrethei vansang ngaihchia bawmtu nei lo mitthli tlami tampi an rak um ve tikah hin a zei si poah ah thazaang biatak tein van kan chuah pi zungzal ko u law lungthin thatho tein hi kan dothlennak kongah a si khawh ning tawk in van kan zuam piak zungzal ko u timi te kha ka van chim duhmi si seh law kha pin hlei ah chim a herhmi a um si si le kan van nolh ṭhan te la kha kai lawm. Kan i lawm tuk Pu Biak. Na van chimmi tete kha a ṭha ngaingai. I atu kan ti bantukin na hon chimmi kha CDF tete kha atu Aizawl ah inn tete cu an hon nei pah cio cang hna tikah hliamtuarmi tete a fak tuk lomi pawl ti ko usih law a zual deuh a zual kai lo deuh mi tete pawl tete kha kha ti bantuk tete khan anmah le dirhmun tete i an van i zohkhenh mi tete kha a tlangpi deuh cu han si. I a biapi in CRCM a van in fukmi hna khi cu a zual hma cangmi deuh lawng te kha an si. CRCM in Delhi kha kha hiti kan i passing mi kha si mu kan i chanh ning kha si. A zual hma tuk lomi hliamhma van i zohter i zarh khat zarh hnih te hna i a dammi a tampi ve cu mu. Cucun operation zong tuah hau lo i, i a dammi tete kha a tampi tikah kha bantuk tete kha cu tete khan an i zohkhenhmi tete kha kap khat le cun a rak ṭha ngai ve. Khi bantuk paoh khi CRCM ah in fuk dih hna seh law fuk dih u ti hna usih law CRCM nih a tlum nan tlum hna lo cu atu hmanh ah CRCM kha an khat peng cu mu. Le cucaah cun khi bantuk tete hliamhma hme tuai deuh tete a tuarmi tete vialte kutke hika pemkeu maw i khawngdeng ti bantuk tete vialte hna CRCM rak rat ding kha cu kap khat ahcun a si kho ve lomi thil kha a si khawh lonak lam kha thil tampi kha um ve. Khi ti vialte si ahcun a tam tuk tikah CRCM in inn hnih nih khan a zeitik hmanh in tum ding kha si lo. Atu hmanh ah khin tahchunhnak ah mizaw zual operation tuah bakmi zohkhenh hau bakmi nan sin an phak tikah khi hmanh khi an khat cu mu an khat tawn cu tikah khan tuk te kha cu anmah te an van cawlcangh ve mi kha kap khat ah cun thil ṭha ngai. Te ka van thei thiam kha pawl kha cu chim hau lo khi nga khin ka ruah mi si. Ka kalnak ah khan kebul a ke pahnih bak i a bul mi zong kha a um cu. Le kha pawl kha pawl kha cu kanmah lei sin deuh i an um kha ka zumh mi si tik i khaka lei bantuk i ka hmuh ve tik hna khan khabal tuk deuh vak a zual hma deuh mi pawl deuh vak ah kha ka van langhter duh ve mi ka van chim duhnak zong kha si. Si a lam kip i kan ṭuan cio mi hna kha ka chim bantuk cha khan a ṭha tuk ka van ti ve ṭhiamṭhiam ko mi kha si i a te tuai kha cu chim hau lo ah khin ka ruah mi si kan i bawmhchanhnak cio zong si. A ke pahnih te hna van bulmi cun a ban i bom bak i a puahmi te hna kha hmun dang ka hmuh ve tik hna khan kha ziah na ke pahnih in a um ve ti ṭung lo i CRCM bang hna thawng nan nan kan thanh maw nan thanh hna maw kan hruaitu dang pawl bang hna timi pawl ka van hal tik hna khan an chim khawh huaha lo ruangah khan kha pawl a zual hma deuhmi hmuhtonmi ka neih caah khan kha kha ka van langhter duh cemmi cu si ko. Si si. Kha bantuk tete kha an um pah an um pah ti tikah cu hlan ah an um pah i zeimawzat cu cheukhat cu ti khi Aizawl zong si loin khin ramlak ram chungah te ko si lo a sepnak hmunhma tete ah ṭha tein a ke dam tiang kha thlop a kut bulmi kha a kut um lomi kha thlop mi khan um. Asile kha pawl kha Aizawl an rak phan tikah an, an dam. Asilo sile Aizawl anmah te an van i thlop le thlop pa an dam tikah a donghnak ah uh, Delhi kal an hauh tikah kha Delhi kal an hauh tikah khan ṭha te i bultawlmi an rak si lo tikah khan ṭha te i zohkhenhmi bultawlmi an rak si lo tikah Delhi an phak hnu ah khan an kut tang ṭhan a hau. An ke tang ṭhan a hau. Mah kha kha dabbal in phaisa kan dih kanmah zong kha pawl kha kha an kut an tan ṭhanmi hna an ke an tan ṭhanmi hna a dam tiang kha ṭha tein van zoh ṭhan an hau caw Delhi ah khan mah a dam hnu lawng khan an rak bunh an bunh khawhmi hna si cu le cucaah cun atu na chimmi a dik tuk Aizawl i nanmah nih nan kalpi hna lo i ṭha te pe tah tein a thei cangmi nih experience nei cangmi nih nan kalpi lomi hna minung kha Delhi cu an phan dih ko kanmah sin an phan dih ko i asinain a poimi cu mah kha kha si i tan ṭhan an hau tawn zeicah cun an tan ning te hna kha a dik lo tikah aa rem lo tikah khan bunh awk an ṭha ti lo bunh awk an ṭhat ti lo ti khan tan ṭha nih a dam tiang hngah an hau le kha bantuk te kha si caah atu cu cu meeting zong kan van tuah pah cuahmah i Delhi lei nih ṭha te i CRCM nih kha ka sizung i Aizawl sizung i ṭha te zoh i a fel cang timi lo kha cu Delhi ah hei kuat kha si ti lai lo. CRCM i a fel hi cu bunh a ngah bak a dam bak timi pawl lawng kha kuat an si cang lai. Kut ke bul kong ah cun mu. Zeicahtiah cun kha kha Delhi ah kan piahtana taktak mi a si caah khan kha zawn te kha na hon chimmi kha kha bantuk kha an rak um an rak um an rak um le anain ani hnu i an hon phak tikah khan i atu kan ti bantukin hruaitu te daithlan deuh zong rak si thawngpang zeihmanh hlat loin khi mah thlop i rak i thlop mi hna khan rak um ve taktak le khan te si tak khan atu hin cun aa remh pah thluahmah ko lai kha bantuk kha cu ti kha kanmah zong ka Delhi lei le Aizawl lei zong kha tha tein atu thaizing zer ah hin Delhi lei le Aizawl lei ka hmun khat ah meeting tha tein kan tuah lai i kha bantuk te kong zong kha tha tein kan ceih lai i CRCM nih atu i a kalmi paohpaoh kha cu CRCM nih pass a lak piak lo cu an kal lo cu tiin nanmah nih khan nanmah kha keih sung nan si ko i kha bantuk tiang tiang ah khan cun mu i a si kha bantuk te kha a tha thluahmah ko lai ti kha van bet ta ka duh siseh a tha tuk ah a si ahcun hika hin that wan thawng thawng na min hi pu le tlangval na si zong cu ka van in thei lo le ka online i live i na biachim kan ka ka nak i kan theihmi na si ve tikah khan thawng thawng tiah na min na van ṭial caah khan upat peknak le pek lonak ti bantuk zawn ah khan si lo thawng thawng tiah ka van in auh ko lai i kan mah nak zong in kum ngakchia deuh zong na si kho upa deuh zong na si kho ko nain a ruah zia kan thiam la thawng thawng tiah na min si ko caah khan thawng thawng tiah ka van in auh ko lai i si live chung in nangmah tein hechet tiah miphun kong le na chim lengmang tikah khin mah kha kha pakhat biahalnak pakhat bantuk van si seh law colh in na van thuat colh lai i zei bantuk thinlung put dah na neih khi tluk in khin hechet tiah kan miphun kong na au tikah khin fialtu hna na nei maw forh fialtu hna na nei maw asilo nangmah thinlung put in dah khi khi thisa khi khoika dah na lak timi te ka van in hal pah chih. Cu pin ah cun nangmah na dirhmun tete chim awk a ṭhami van kan chim pah law cuticun na bia van peh ko hi nangmah caan han siseh. Ka lawm masabik ah ka aw a thang a fiang kho ko rua dah ka ti. A thang tuk, a ṭha tuk. Okay. Uh, a masabik ah ram le miphun caah vau rawng cun thil tlang aunak platform live streaming ram le miphun caah chimrelnak caan ṭha caan rem ka hmuh caah Bawipa Pathian cungah le hika vau rawng team nih tuanvo ngeitu cun Pu Bawi nih khan vun ka contact le nan zapi cungah khan kaa lawm kaa lawm tuk hringhran ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. E introduce bantuk in ka vun chim la le khan khan keimah kong kha tlawmpal te kha ka vun chim la a tawi phiatnak in. Ka pa Tinthang Khenglawt Salen le ka nu Tin Hoi Hlawnching Surkhua i an fapa Thawng Ceu Bik a si. Le ka pi ka pitar ka pa i a nu nih ka min kha a rak ka sak mi si. Dawtnak khan ka ngakchia thawng thawng an ka ti le thawng deuh hi ka si. Ba khan a phunphun thawng kha hmai ah khan bunh le u thawng nau thawng ti bantuk mu phun bat khan auh deuh mi kha si. Le keimah hi ramleng ah atu hi kum hi ramleng a ka chuahnak ka chuahtaknak hi kum hra lengkai hrawng a si. Cang cu vial hrawng cu theih hngalh introduce cu siseh law e biahalnak pakhat a vun ummi Pu Mawi nih Lal Siam Mawi Pu Mawi nih a vun halmi ah zei ruang ah dah live keimah te ka thlah lengmang ka ti si ahcun ramkhel nai ngai hi he Pathian nih hin a ka pek mi si men la ti bantuk khin ka ruat i hlasak khi ka hla hlasak khi ka duh ngai i hlasak ngai i Pathian hla an sak le love song an sak ah ka mit khi a ha ka mitthli a ha kho theng lo. Pathian hla an sak ah ka mitthli ha hnik cu um pa. Love song hla an sak ka lung hi a hno zur tuk lo le Pathian ram hla an vun sak ca ka vun chim lio hna a leng lei ca sia ka tuan ka sia siangngakchia nih hla vun sak ah khin ram hla vun sak ah khin ka mitthli kha ha hi ka hnar lo ka tam ka tuak lengmang he ram lei ah hin mi talent Pathian nih a ka pek mi si ko hnga lo maw ram hi ka daw ko rua ti bantuk te kai ruat le ka duh bik mi cu ka au lengmang mi cu ve a dik ni hi kal seh kan ram he ve luat nak tling a rak ngah cio mi kan si. Vawlei cungah hin Pathian nih hin a kan khamh le khamhnak timi cu phundang cu luatnak si le thingkung saram zong kha va luat te dih ding kha si. Miphun cio kan luat dih hna seh, sining te thil kal seh. Chin miphun he miphun a tlingmi pakhat kan si, ram a ngeimi kan si. A sining hi thil hi kal kho ve cang seh ti kha ka duh ve. Ka ningzah pang ngai mi ningzah pang ngai ka sina khan ma kha ni khan a ka tei la ningzah zong ka thei thi lo. Mah hi ka au lengmang nak hi a si ko ti kha vun chim ka duh. Kai lawm. Kan i lawm tuk tuzaan ah. Si. Miphun dawtnak thinlung put hrimhrim na rak nei timi kha van kan rak hmuh cio mi kha si. Siahcun ka van in hal colh lai i ka van in ka van in pehter colh lai i atu kha na rianṭuannak ti bantuk saya na ṭuannak ti bantuk tete dirhmun zong kha van kan chim chih te law pa in na history nangmah history sau deuh zong in tutan kan dothlennak i na hmuh ning tete tu lio kan ral doh ning tete na hmuh ning ah zei bantuk in dah hi hi nang nih na ruah ve timi te kha van in hal ning law na ruah ve ko han ti tikah atu i kan ral doh ning hi in hin zei bantuk remh duh na duhmi thil a um maw? A ṭha ko tiah maw na ti maw? Atu kan kal ning le kan doh ning hi a ṭha ko tiah maw na ruah maw? Asilole remh na duhmi thil a um maw? Tite kha van kan chim pah law na siaherhmi tete. Siseh kai lawm host Pu Mawi. Khua saya na ṭuannak na vun ka ti i aa lo a pe sia tuai phet phun khin khua pahnih ah ca ka chim bal Cim border song te bantuk ah tlawmpal ka chim. Cozah rian hoi hna kum nga rak tuan bal. Cun a leng ah cu sin bantukin ca chalei hoi nakin kum khat hrawng ca ka rak chim ti bantuk khi va si. E a chung cawng sia cu ka si lo. Cun Malaysia ah hin Malaysia te kan vun chim ko lai lo maw? Atu kum na kha Malaysia sa poi lem lo. Vawlei hi a bi tuk cang e a poi lo. Ei zei van thil hngalh awk theih awk cu thu awk um lo e kum na kha tu Malaysia se la ram hnihnak ma khan CSO a ca ka rak chim. E mah hnu khan CRC ah khan ka tuan i kum chup kum li kum nga hrawng pakhat tu cu ka tuan ti lo. Eh mah vial hrawng kha ka sining kha si. A biahmai thi ah khan ka vun chim la te tlamtling deuh lo eh vau rawng timi hi mah vun tenh tak kha ka vun duh vun tenh tak duak kha ka vun duh o. Vau rawng timi hi atu ah keksai exciting ngai kai ngaih ngai le kawl hol cun a khunh a a khunh thu bak si ti kai ruah. La ka lawm tuk ka lunghmu tuk hring hran. Vau rawng timi cu vau le rawng le zun le thil kha si ti khan vau pi vau te um le thal caan khi si ko le rawng ruang ti ka vun fiang deuh lo le pangpar cu va si ko e. Zun thil zong cu zun ngaih zun hla ka zun in a zun in ka zaw hei ti bantuk kha si. Thinlung lei kap kha va si hnga. La tawinak chim ahcun hihi atu dothlennak ha pehtlai mi kha si. Hihi cak taktak in kal a hau. He fundraising tuahmi fundraiser sporting sponsor an si hihi Chin miphun vialte a huapmi tlangaunak a si tiah kei ka pom ning si. A dang tlangau hai lo lo. Le Chinram leng tiang zong khan a huap ke kaya kaya karen mi ca zong a au piak ma cun in ke Kuki Chin pawl zong maka cun CDF CNA ca han fundraising a tuah mi group ngan taktak Chinram ah cun amah he a huap kho ding cu vau rawng zun thil lawng he si diu silo a dik ko lai. Cucaah cun atu ah hin cak taktak hin standard ngei taktak hin kal chin seh law ti kha ka duh le keimah duh ning kha ka duh thusam kha seh law a fit taktak mi si khawhnak hnga kha baya ama khan cu um hau ka ti maw ama khan um hau e zei poah ama khan um le rawk than ti bantuk khan Host ahcun Pu Mawi Lal Siam Mawi ama khan khan bantuk hin ka ruah i hlasaknak ah tu biakku timi biak hlei par hi ama khan bantuk si. Cu bantuk in tha pe mi zong he an pek cio ko la ama khan um i phaisa zong cu mirum pawl millionaire pawl zong kha ama khan pawl kha vei fan pawl kha tha te i pe kho i pehtlaihnak phun um seh cu biaknak lei zong in ama khan kan ting mah lungkal deuh mi maw mah kha tha tein fek chup in tlaih mi pawl kha um kho seh law hmailei ah zeitiang an va peh te hnga maw mah hi hi ta yi na yi lungmu yi cu ta yi na yi ahcun ciamma yi le pinya yi ai tel le kha khalei ah khan phaisa kawl piak tu kha vei si kho peng seh law tha ko hnga lo ngaw ti te hna khi ka ruat le UNHCR UN zong cu mirum pawl an um la cu cawlcang kho lo le mirum pawl he hin fek deuh khan pehtlaihnak pawl kha i si seh law ti bantuk kha ka lung chuak le khuahrawng kha si seh law kan ram dothlennak he rem a ham na lung si ko maw na vun ka ti tikah hin Ve. A ṭha ngai ko le a tlam cicing chu lo. Rep ve ka duh pah ko. Rep an ṭha ko lai ti kha ka ruat mi cucu zeidah si ti ahcun Pathian nih hin minung a kan ser lan hin ram ri kha tuah dih cun minung a kan ser ti si le Chinland cu ri hma ngei cang la Pathian nih tuah e amah Pathian le vanmi na khan ra lai an tuah la lo. Mirang kha hman hna ca khan Jesuh ṭum tiang kan ti hnga maw? Vei caan dongh tiang kha mah kha a si cang ko lai. Chinland kha mah ca cu Chinland timi cu Thailand, New Zealand, Switzerland le ti bantuk phun khin ai va lo thiam ngai le mah kha risa thutpi ka tuah kho lo. Mah bantuk ai lo thiam ngai mah bantuk lens mi kha kan si le. Cucaah cun ral kan tuk tikah hin vei zapi kan lung aa rual khawh lo hmanh ah a tang duh lam mah cun va um ko hna seh law aa zia deuh. Ral lei ah tang mi hoi hna kan um sual si ahcun a poi ngai lai timi te kha ve dothlennak kan tuahnak ah hin zapi kan i tel khawh lem lo hmanh ah tha kan pek lo a pe lomi va um ko hna seh law a va zia. Ralkap lei i kan ralpa lei a ṭangmi an um sual si ahcun a cucu an si timi kha ve record recognize ve a record lak ding si ko ti kha ka lung ummi pakhat. Cun dothlennak kan tuahmi hi dothlennak tin cu si yi lawng si lo le nai ngai ye kha si chih hi kan ram politic a hman a dik khawhnak hnga dohthlennak tuahmi si le mi Aung Hlaing kan tei hnu zong ah politic timi party le political party si zong ah ramkhel le a dik lo si ahcun dohthlennak hi pehzulh thluahmah hau te ko hnga. Mi Aung Hlaing dih in raltuknak phun dang zong um ahcun tuk thluahmah hau te lai ma cu um um zong um te kho men ti te nak khi ka ruat e. A sining in an duh lo si ahcun meithal khan a duh lomi pawl kha i tongh ṭhan kan hau te ko lai. Mi Aung Hlaing kan vun tei hin pup tiah ṭha dih lai tiah vai ti khawh si lo, ti ngam si lo. Sila Mi Aung Hlaing ralhrang cu kan tei ko lai, anmah Kawl lila nih khan an doh cang ca khan a fiang ko. Zakhat ah 98 hrawng ca fiang cia cang. Ani khua kan thei rih lo. E amah belte Chin miphun dohthlennak ah hin i sersiam deuh cu kan hau ko tiah ka ruah i CNA he kan miphun zapi aiawhtu si ko. Vawleipi zong ah bawmh ko. Kawlram zong ah cuca cun ma kan i tel dih hna usih. Ai tel kho lo cu a ruang a cu a cawng kha tha tein hlat i an un ruang ah maw si maw, an lungtlin lonak um si tha tein hi i kan funtom kho te ko lai ti tiang hrawng kha si rih si lo maw? E atu dohthlennak kan tuahmi cu kan i tinhmi kha Mirang nih khan zalonnak a kan pek i dohthlennak kan tuahmi cu Pinlung kha a sining tein kalpi te hau ko lai. Fangkhat veve ram ngei cio mi ai kopmi kan si tiang kha kan kal hau. Pine ai kopmi kan si bak lo. Pine le pine ai kopmi si tiah CNA, CNF dah kan kalpi sual cun lo bak ek ce ti a si sual lai. A dik ning kan kal lai. Zalonnak ngeih bu kan zalonnak tlau lo bu ai kopmi kan si. Khuachia zong kan hleng kho lai lo. Kawl pawl zong kan hleng kho lai lo. Ho vawlei cung minung kan hleng kho lai. Ram pakhat le ram pakhat ai kopmi zalonnak kha a tlau lo bu in ai kopmi kan si ma kha kan phak hlan tiang cu kal peng hau ko lai ti tiang kha ka vun chim khawh mi si lo ka lawm. Kan i lawm tuk. Si nang na biachim cu ngaih a nuam. Na patak i na aw chuah tiang in khin na aw chuah tiang in khin a dik tuk. Kan hnakhaw a luh dan khi a dik tuk i a ngaih nuam tuk na biachim khi. Khi ca khin live live tete bia na chimmi khi rak ngaih tawn i hihi Pathian nih kapkhat in talent a pek ve mi si hrimhrim ti a si a si ko. Paza ve hrimhrim si ti kha ka thinlung ah khan ka rak in cohlan i tha tuk. Update tuah ding kan nei maw tuzaan hi hotel nan van kan pe maw? Biakku na nei maw? Na on na mute eh na okay. Ti sia cu atu khawh in hin cun Nangmah nih na sereu na seremmi te chim na duh bakmi Chin mipi sinah chimnak caan ka van in pek lai i hi kan Pu Van Biak Peng tu hi chikhat te biahalnak biahalnak te tikah bia ka van ruah ve ta lai. Ah atu kan dothlennak kong he pehtlai in ground lei ah nan nih cu Aizawl ummi nan si i khati kan a kenkip lo dirhmun a theitu thawngpang theitu kan an si tikah khin ground lei kan ral doh ning le CNF, CNA, CDF ti bantuk kan i pehtlaihnak tete kan cawlcangh ning tete ah atu bantukin nangmah na hmuh ning hi bantuk hi bantuk zawn hi cu kan miphun nih kan i hrawm awk si. Cucun hi zawn hi cu kan tuah ding si lo, kan ti ding si lo ti bantuk tete nangmah nih na hmuh ning na khuaruah ning kan dothlennak kong he cucu van kan chim ve ta law Pu Biak. Siseh Pu Mawi. Pakhatnak ah dawtnak le lungrualnak hi a biapi bakmi si. Cu kan neih lo ahhin cun thil tampi hi a chambau tawn. Cucaah a zapi hi cu an cawlcangh ning ka zoh tikah hin an i lungrual ngai ko ti hi ka hmuhmi si. Zeimaw khi cu um ve le awk a ṭha lo le a ummi tete zong cu an um ve ko le hi na zong hi lungsau thinfual te i dawtnak lungthin te he kan rak hngah peng ko hna ahcun vai hmunkhat te ah kar kan hlang ṭi kho te ko hna la ti khi ruahnak liampi ka neihmi si. Minung pakhat le pakhat zeimaw ti van i sik le van i caknak kan neih tik zongah pakhat tu nih toidornak lungthin te he lungsau thinfual i a kan hngah ko ah khin cun vai dawtnak le remnak le lungrualnak khi le rianṭuanṭi ṭhatnak khi tampi khi a um tawn caah khan lungsau thinfual a nei deuhmi hi cu kan um a hau hrimhrim timi khi ka ruahmi si. Kan lungthin tu kha dong hrimhrim hlah seh. Mi hngah timi hi cu a har bakmi si. Motor bus te hna va hngah zongah mi a rak ra dingmi va hngah zong khi a hngaktu ca hrangah khin cun har bakmi si. Natin lungsau thinfual taktak khi kan herh caah khan vai lungthin a fim deuhmi le ruahnak kau deuh a neimi lungthin sau deuh a neimi nih khan sau chin lengmang in a hngah zia tu i thiam hna si law ṭha tein kar kan hlang ṭi kho te ko hna la ti kha ka hmuhmi a si. Cun kan rianṭuannak kan dothlennak ah hin hruainak kan chim lengmang nan chim lengmang cio an chim lengmang cio mi kha hruainak pakhat le thil pek lei kap zong ah hin pakhat hin kal kho deuh selaw a hlawm deuh hin kalṭi kho si law hi ah hin rianṭuannak hi cu a cak deuh ko la ti hi keimah pumpak hmuh ning zong cu si ve. Khattelei ah zei ka ti la an rak tuah khawhnak le an rak i bawmhchanhnak tete cu a um ve tampi an cung zong ah kan i lawm cio ko. Sihmanhsehlaw raltuknak raldohnak hrimhrim ah hin cun minung pakhat ṭhihruainak kuttang ah hin cawlcangh khawh hi cu i zuam hramhram ko hna si law hi nih hin caknak hi a kan pek ko la timi kha keimah hmuh khawh tawkmi a si. Kha vial kha ka van chim khawh tawkmi si ko seh. Kai lawm. Kan i lawm, kan i lawm taktak. Siseh, atu cu hla fungkhat tein biakku nih van kan dang ta seh law cu khawh cun thawngthawng kha biachim ding in kan van in sawm ṭhan lai. Tlamtling lai maw biakku? Ka vun sak ah khan cun tlawmpal te a hlabia le soundtrack vun kawl ta ka vun hau le na van fial mi sak ding ah khan cun. Pu Van, oh kha van hawl van hawl Pu Van kha update na nei maw? Hello. Pi Zai Doi, Tikir, Melbourne khuasa, ticket pakhat, dollar 50, Pu Sang Ceu Lian Siakhel, Melbourne, ticket pahnih, dollar 100, ticket tiah ka au hi mu. Thiam tuar mi ca do ho si cu. Ticket tiah a fawinak in ka hei chim bia mu. Pi Miriam Nomi nu Adelaide in dollar 50 hliam tuar mi caah cucu atu tiang update ka tuah khawh mi si e. Atu hi kan lak draw tuah mi hi a zeiti hmanh in a man hmuh khawh dawh in kan um lo. kan mipi hna thazaang nan van chuah ah a ṭha men ko lai. Cu lo ahcun hi ngol dawh in kan um ti lo. Nikhat ah fangkhat hnih tete hin cun a ting ting man kha an si ṭung le kan i harh deuh lai. Cucaah cun khua van ruat deuh u ti kha ka van in nawl ṭhan hna le cun share khan tampi van kan bawm ko u. A mak ngai atu kan phei hi direct in ka phone ah hin a hung bal lo. Mah nih kawl chom lengmang a hau. Mah hi hi zeitin dek tuah a ṭhat la a poi ngai. Mah bantuk a si caah khan a si khawh chungin minung pakhat nih voikhat cio tal kha cu van kan share piak hram ul tiah kha ka van in sawm ko hna. Cun arfi arfi kha kan daithlanh bak lo. Arfi kha a ṭhahnem tuk, a ṭhahnem tuk. Siseh law mah vial siseh Pu Mawi kha. Siseh a tlamtling maw biak ko? Ke van kan sak piak ta law. Cun Hello, siseh law tui ka van sak dingmi hi Sang Chin Cang Lai timi hla te kha ka vun sa ta lai. Semnak Lairam ka cuan zawn le lungkil ka thlir rual hawi sinah zoh lai rem mi mit na hla Pathian kut ne aa dawh ka ti. Sermi thilnung vialte hna nih khuacaan an rel maw kan Lairam? Lung a leng e khuacaan kip ah sermi ramsa va phungtling nih an awzai rem te cu chuah in khuacuan an lawm fingtlang kip ah zingnu rem hlei thluachuah sunglawi sertu kut rem maw kan Lairam? Hi tluk a nuam maw kan Lairam? Hmun ko rih law chan hau khi hlah. Khuachin kuang kipi zun dingin na par kan lang e maw Lairam? Lungfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu. Rethei nun har kan philh cang lai, sang chin cang lai zeizong za in. Nuam chialmal in kei nawn tlang hnu rual in ti nga lungdum tawn kha an kop cio he tlang cung ke thei tlung tawn hna maw thinlung khatin iang hlei na par ko maw Lairam? Zei in thleng siang lai lo Lairam. Lairam fadawt hna lungrual semnak kan Lairam te ahhin ti chung a leng no hngawng a bang lengṭi in ram ṭha chuah u law Jerusalem kan rem cang lai tiin fim leng vai rual hna nih. Hi tluk a nuam maw kan Lairam? Hmun ko rih law chan kau khi lai khuachin kuang kipi sun ding. Hello. Ah, kha kan i lawm tuk biak ku. Ya, mipi nih an van in fialmi te si. An i lawm tuk ve ṭheo lai rak kan zoh tu rak i fial zong kha. Ah, Thawng Thawng biak ku hlasak hi na ngai pah tawn lengmang maw zeitin thla nang hla uar Ah. si. Ah. Biak ku hlasak hi ka ngai pah, ka ngai lengmang ko. E ani hi aw phun dang a ngeimi si tiah ka ruah i le We are the world timi ah khan mah kha we need timi kha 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 ahohmanh an neih lomi a ngei ti khan ka ruat le a amak ngai kha kha E hla he a pauh timi he a pauh e hla sak a min thang timi ke tepphel na chuah tikah fung khat te ke ma ka ruang kha an min ke pauh mi kha va si ma cun Esther dot chin sung zong kha vei ne jak nu nih khan phut na timi te kha mak tuk e te le ka khat te bak a khan bak khas ko la sak ke rak mang ai le biafang pakhat te ke ma ke te zong nih khin vei ngai mi thinlung khi lak an min thanter ko ti khan a sining si ko cun nifatin he Christmas a si ti kha si ruak ti ma kha a aw sana kha ni he a aw sana khan mi thinlung a lak kho a do ti khan ka ruat aw a san nak zawn te khi a sang lei paoh khi ma kha ka hmuh ning si a aw he phundang te ai ngaih mi se ko ti kha vun chim ka duh. Alom. Alom. Ka biak ku cu hmun cu timi kha Ngun Lian nih dollar 50 in a van request ticket a cawk piak ti kha thawng kan van theih la van um cucu na pei van in bank pi si van i chiah rih usih law na van sak ṭhan lai i kha rak i ready law dollar 50 ticket van cawk piak timi kha a si ahcun Thawng Thawng nangmah nih mipi sinah tuzan ah hin chim na duhmi vaurawng ah na rak ṭhut chan bik hi chim ning ti na duhmi kha zalong tein chimnak caan ka van pek lai mu. Hello, kai lawm. Ah, atu he a khunh thu ngai si la kawl han cun a khunh ji khunh thu si. Ka thin hoi na he be a thin a phang pa ding maw va cu set ka khuaruahnak he a tlau dik bantuk ka phone zong a tlaih chom vei pawl ka si la ka thlam tling tuk lo na ruah zir ka thiam lak hna hoi na chet pa men la ka umnak he e ma hin vau rong sina vun chim ka duh mi cu tu a thu mi cu nan mah le pathum ni si le Salai hi a ti le a salai bak si sialai van kung ling timi kha a salai bak ti ko ning maw salai mi na tu la salai bak mi si le bia vun chim cang ah khin cun lungtak in vei phun dang te khi si mi thinlung lak ding khi ai biatak fon le a khen kan ding a hmual ngei le kha kha a vun chim tak tu tu zan tu zan tu chun caan ah vau rong mi sin a chim ka duh mi cu vau rong si caah vau rong cu vei dohthlennak caah fundraising a tuahmi si. Vaurawng i um hlah sehlaw zeidah lawh hnga ti le khi ka ruat chukcho le vaurawng i um lo khin rak um sehlaw zeidah lawh hnga. E vaurawng timi cu ka chim cia bantuk khan Chinland vialte a huap dihmi tlangaunak a ngan bik zong si a ngah pakhat lawng si. Vaurawng a ṭhawn lo si ahcun Chin dothlennak ah a ṭhawng lai lo tiah ti ti u si law a dik ko lai dah kan palh lai lo dah. Cucaah cu a ṭhawnnak hnga ding cu mahnak ṭhawng deuh seh ti ding cu a lam hi phundang nem ten vun chap chuan te hna hau men lai ti kan ka ti. E ka chim cia bang khan mirum pawl deuh ama khan timi khi hawi kan ti ma fan kha top fund pawl kha nan ngei ko le ma kha i ngei kho sila tha pe deuh mi mirum deuh pawl cun biaknak lei Khrihfabu zong ah ah vau rong lei deuh hi kan ni le hi an ni tuanvo lak mi cu ral an i tuk hlan an i tuknak ca zong au i an i den khon hnu zong ah ca zong au chih mi kha si le ngandamnak lei deuh kha biatak deuh focus deuh rua te ka hmuh i khalei ah kan kan nih Khrihfabu cu thazaang kan vun pek deuh timi kha fiang deuh khan i peh pehtlaihnak kha vun ngei kho lo um kho seh law a cak deuh hnga ma ti ka ruat. Cun me he ṭha deuh in i sersiam seh law hmailei ah dothlennak kan dih hnu zong hin a an i pek khawh si ahcun a lam kha phundang mer ṭhan i ralkap fale pawl siangkai duhmi silole cathiam sangmi bawmhnak ti bantuk phaisa kawl piaknak zong ral a dih hnu zong ah mah cun nuhmei ngakṭah ke pawl tirawl ca hei ti bantuk ma phundang i thleng cu me saupi khin i peh lan seh law ti bantuk te hla ka lung chuak. Le vau rawng kong he pehtlai cun minung pakhat nih ramleng ram thumnak mi nih cun a tho ciam hi an tho lengmang le hi si bia zong an fak mi kha an bia fak pah tawn le vei aw kan bia fak ko si te bantuk kha fak phu zong si ko. Maka 50 50 ka chia mawhchiat tuk ding si lo an bia fah mi kha fah ding zong si ko. An duhsaknak fah ca khan si. E ti duh mi cu cak taktak na kal khawhnak ka lam phunphun kawl hna si ti kha vun si seh law. Cun kan dothlennak hi Zei kan tei ko lai. Kan tei tikah zei tei si. Keimah ka hmuh ning cu mi online tei lawng tei si lo. Ma cun a a fawinak cun pi ṭhawng su sisit kan ser lai. Ramkomh kan si cang lai kan i komh mi cu kan zalonnak independent a tlau lai lo a tlau lo khan kan i a tlau lo ding si ahcun kan i komh lai timi si. Mah kha kan kalpi hau. Tuanvo ngeimi CNA CNF kan kalpi hna seh ti ka duh. A pi le le a pi le kom si lo kan ram cu khon holding together si lo coming together si. Pakha tawinak kan chim ko lai coming together cu kan theih bantukin ram pakhat le pakhat miphun le pakhat rak put cio kan vawlei kha rak put cio te kan kop mi khi si. Cucaah cun a dik mi pi ṭhawng su kan ser khawh hlan lo ko cu hriam thlah thlah ding nga le lo. Era cun min aung hlaing a di in a dik mi kan lo ahcun ral zong kan tu ṭhan te kho men da kue timi te hna khi ka thinlung ah hei um le ruah ruah cho hna ka ruat le khati ngai ngai cu ti lai lo bei kan hma hi Bawipa nih a kan men piak cang lai. Cucaah cun a sit taktak mi sit man do pi thawng su pi thawng su sit sit kan vun dir tikah kan ram a zalon la a nup te tuk lai ning khi ma kha kha tam deuh khan kan chim piak hna seh law minung kan thinlung kha tha thawng a nuap tuk te lai ning hi vei vawlei cung tangka nih cawk cawk khawh si lai lo. Hawi kan rum rum lo kan living standard a san lo zongah kan thinlung feeling khi zeitluk dah nuam lai. Aho nu aho pa na kan uk ti lo a kan kho kan cer ti lai lo. An kut tangah kan um ti lo i dothlennak kan tuahmi cu cu hlan kan rak ngah ciami aho nu aho pa kut tangah um lo kan cungah aho man uk lo chak tlaih lo zei bantuk party man ne Chin party cu peleng kheu zong kheu ko hna seh. Mah nih sin duh le rak kan uk ko hna seh mah khakha dothlennak tuahmi cu si i Mirang pa nih a cunglei chak thlaih zong kha ve luat lak tiang tu hau kan luat cang. Kawl pa ka ti ko la Kawl ka hua lo Kawl pa Kawl nu nih chak tlaih mi kha tlaih ti lo ding a si tiang kha ser a hau. Mah cu CNA CNF nih a kan kalpi ko rua mipi kan thinlung um ko rua ka ti. Le teinak cu Bawipa ta a si Bawipa sin zong um cang. A fiang cang a hmunhma kan theih a neitu pa kan theih a ti khotu pa kan theih. Meithal kan kan puah lai lo maw? Silai meithal kan puak ko lai, nai ngai te man ko lai, tawhlai te man ko lai. Nain teitu taktak cu Bawipa Jesuh Khrih a thiang thlarau thawng thlacamnak thawng in teinak cing kan ngahnak ding cu thlacamnak si lai hi. Meithal thawng zong si lo, mifim hna thawng si lo. A fiang cang zaza fiang. Mah lei ah hin Bawipa nih a tuah ciami si. Teinak cu Bawipa ta si, Bawipa thawng zong si ca khan a sullam cu thlacamnak in teinak kan hmuh te lai timi hi a fiang cia. Mah kha lam kan kal kan phan deuh rih lo bia si. Chinland Council ah ai tel kho lomi pawl he i tel a hau le an tel te ko lai. An lung nuamh lonak le an lungtlin lonak cu ummi kha minung phung si, mawhchiat tuk ding ka ruat lo. A phung si a ṭha ko. Le an lungtlin lonak kha chia tiah Kawl holh cin chia tiah zeidah ṭhat lonak chia tiah mah kan vun i suai nuai ṭhan lai le hopo ṭhatnak kan duh kan duh lo zongah kung kung kha si chin kan si ko. Holding together kan si lo. Khamming kan si lo, holding thingkung kung khat kan si. Kan holh zeitluk a tam zongah pengtlang holh zongah kung kung khat a teng ngi kan si. Ve ve a teng ngi kha ve a ngoi deuh le thing ne ve a tlak se kha tha te rem piak amah la a teng ngi kha a teng chiu te ko la la. Tha te ko lai, tha te ko lai. Sinain Chinland Council le CNA cu duh zong duh lo zongah kan miphun aiawh mi si. Aiawh kho cang. A tlamtling lai lo. Mah khan i fut dih, i tom dih hau. Mai a duh lomi cu a ruang kha hal ding si ko. Ralkap cu piat ta hau. Piat ta lo cu ralkap tuan si lo le a dik lai le. Zei ruangah a ruang hal le ma kha a sining in a phi kha kawl zok hau. Mi Aung Hlaing kan tei lan ah Chinland Council tuah hmasa hau. Mi Aung Hlaing tei lan ah Chin government tuah hmasa hau. Vawlei semkan Chin miphun nih kan kan ram kan ser kho bal rih lo. Vawlei semkan. Ah, mah kan ser cang lai. Chin government le Chinland hi vawlei semkan ser bal lo si le a sertu pa kha Chin mi thotho kan si lai le. Mi Aung Hlaing tei hnu in Chin government ser le Chinland Council ser a si sual si ahcun zeitindah kan chim hnga? Tahchunhnak para kan thlei kan thlei le tlaih ding sa su kan den kan den ngan ri cang vun tlaih ding ah khan kan chang kha ti nih a bau di a tlik pi di ṭhan bantuk khin ka ruat le kan bia kha ve a hmual ngei seh tiin maw Mi Aung Hlaing tei dih hlan ah Chinland Council le Chin government a phi kan chuah hmasa lo ahcun ek ceh si lai. Bia vun chim ka duh kha kaa lawm. A ṭha tuk. Si. Kan i lawm. Kan i lawm taktak. Na bia ngeih a nuam. Khati bak khan nan lung ummi cio lung ummi kha ka chet tiah mipi sinah nan hon chim ve mi kha ṭha hringhran. I Chinland Council cu atu cu boruak cun van siam cuahmah lio i a zut a zut hna zut dih te sual lai ma ti hna phan um ngai. I kan thawngpang hi thawngpang ṭha tuk lem lo i kap khat ah a ṭha kap khat ah ṭha lo ti bantuk in kan um i si zei bantuk a si hmanh sile atu na hon chimmi kha sin A sin F cu kan miphun caah an dir peng ko lo i kanmah nih kan dir ṭhoh hna lo ahcun kan miphun sungh zatlaknak kha a si ko. Cucaah cun atu na chim bantukin biatak tein hetchet tiah i zuam cio kan hau ko. E biakku nih hla fung khat te kha record mi kha van kan sak piak ta seh law cu khawh cun bia kan van ngai ṭhan lai. Pu Biak hi na ṭhu ma ṭhu lo hme tu hi? Na cawl bak lo na ṭhu lo mi hna ka van in ruah. Na design na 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 style na van i thleng le maw? Sia tu kha wifi ka hman mi computer kha mei a mit le ka hmang kho lo le phone in ka van i thleng ṭhan ta. Oh, poi lo poi sa sa ngai sa ngai. Se. Ah, biakku kan van in rinh ko hi teh. Tlamtling lai ma. Mm. Biak he kan mina lo tuk le. Ka fiang ti lo le. Oh, biak ku ku kha kan van the kan pu ku kha kan van chap kha. Okay. Mai lo siseh law. Vei kha Sang chin cang lai timi hla kha vei Pa Van nih khan a van ka request mi sila dollar 100 in khan a rak ka request mi. Na sak cang atu nai na sak mi khama. Sa pe bik piak ta hna si. Request bang e kan i lawm tuk ca. Kan chim lo le kan ngai kan i lo kai lawm tuk timi te kha hmaisa ka van chim ta tu le atu i cu hmun cu timi van ka request tu Ngun Lian cung zong ah khan lunglawmhnak tampi ka nei ṭhan timi te zong kha ka van chim hmasa ṭhan duh. Zanlei ni a phen khawh lo mi ram Zan khuamui zong um ti lonak ram nuam. Lungrethei harsa tum ti lo na khuapi. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cu. Tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he. Kan i tong lai khamtu sumar mak tein. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Pa khat le khat dohral ti lonak Harsa buainak chungin zalennak ram. Khat le khat thinlung liam um ti lonak cu. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cu. Tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he. Kan i tong lai khamtu zungzal nak tein. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Khamtu Jesuh a hmai kan hmuh te ti cu kan ṭahnak mitthli vialte an hul lai. Siangpahrang bawi bik cu ka thangṭhat ve lai. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cu. Tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he. Kan i tong lai khamtu sunpar nak tein. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Kan i tong lai khamtu sunpar nak tein. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Cu hmun cu kei ca van. Kai lawm. Ah, biakku na hlasak hi ah, an ngaih deuhdeuh le mipi nih hin an duh deuhdeuh ko. Hla na sak hi mi hi maw a nung deuhdeuh. Hi kai tuzaan i comment tete rel le bang ah hin cun mi tampi nih an in conglawmhnak an i lawmhnak tete khan van langhter le nangmah chim loin keimah hmanh ka tha nuam. Pu Van le bong cu tha nuam tuk lai chinchin in. I a rak kan zohtu mipi biakku kong te hi ka van chim ta lai le tawi tein. Tu hnu hmailei zong ah mipi nih van i chingchiah ding tiah. Hi kan farnu te hi atu i vaurawng team ah hin kan farle tete hla kan sakpiaktu miphun le ram caah tei a mami hi tampi an um hna i an dihlak an i pekchanh ning hi hopo nih kan theihmi nan theihmi si. Atu biakku hi atu hi amah te lawng hi biatak te i a cawlcang khomi ah a cang cang. Hi a dang paohpaoh hi cu anmah le minung si cio si bantukin pumpawcawmnak tete le rian herh tete zong kha an neih cio tikah i khatete khan rian herh tete zong kha an umnak hmunhma le an sining sianginn kaimi zong an um. A dang tete ah khan hmunhma tete zong kha an i ṭhial tikah khan an caan le hi vaurawng van ṭhut hi aa relrem lomi kha kan farle te tampi an um cang. Tikah a bik in atu hi biakku hi amah hi laihlum, vaurawng laihlum si. Hmun ṭhu kan ti lai cu. Le anih hi Aizawl i inn le lo tete zong khi amah nih khin a zohkhenh i a bik in tawlrel khi inn le lo tete le khualtlung mileng Aizawl i kan va neih caan tete an sin i a lut chuakmi te an um cun thaithawh zanriah ti le rawl ei din mi tete tiang zong khi amah nih hin zeipaoh hi a bik in tawlreltu deuh bik ah kan chiah i a re a theimi si. Phaisa cazin ṭha tein bazar kainak tiang kha a tlaitu si. A fel taktakmi kha a si. Atu hi amah te lawng um caah khan ka hun chimmi si. Amah te lawng um caah khan a rak kan zohtu mipi nih zaangfah tein thazaang van pe u. Nan van record lengmang le kan i lawm tuk. Zan khat ah pakhat pahnih tal nih cun van record lengmang u. Dollar 50, 20, 30, 50, 100 ti bantuk tein nanmah le sian tawk thi kawh tawk tein khan van record lengmang u ti kha mipi nan sinah van chim ka duh ta mi kha si. Hi kan farnu te hi kan i bochan takmi kan far pakhat te a si. Amah lawng hi atu lio biatak tein Laihlum in caan pe in a cawlcang khomi a si. Ka dang hmun dang khual ka tlawng lai ti hmanh ah tlawng hlah nang tal nih cun kan umpi ko tiah kan hun timi kha a si. Hi cucaah cun mipi lei kap zong nih thazaang van kan piak piak u. A um har a li leng hawi a nei lo bantuk a cang tu hi. Cucaah cun thazaang van kan piak piak ko ti kha van chim ta ka duh ko. Siseh, Pu Biak nangmah Pu Van seh nangmah caan kan pek lai le biahal ding tete na duhmi le comment tete comment pek na duhmi zong siseh Pu Biak zong bia hal khawh si. Cucun thawk thawk zong hal khawh si. Lo siseh tawi tein ka van hmang la mu. Vai kei theu Covid rim nam men te nih khin a ka tlak le tu hi nili ka si cang. Dai ka zeihmanh poi lo dah ka van har pah tawn te sia caan ah. Uh, atu hi uh, hliam tuarmi mizaw mi harsa caah tlang kan au i atu bak zong hi Aizawl in CDF Lautu kan naupa thi cancer i ṭhut zong a ṭhu kho rih ti lomi atu hi Delhi ah kuat colh ding a si. Cucaah cun air ticket ca zongah siseh, khika va ṭhuttonak zongah khan phaisa kan herh. Nan kut rak samh chin ko u. Nihin ah hin a tlawm a tam lawnglawng khi si. A herh peng ti kha ka van langhter ta. Atu lio boruak te mu, atu lio te kha ka van langhter ta mi si. Siselaw tuzan ah kan khuallian pahnih nan biachim ngaih nuam si. Caan hi a rak um lo le nan rak i sum le si. Hi hnu cu nan i manh zin ahcun hong kan telpi lengmang u law theih kaunak kan miphun nih a herh tukmi zawn tete zong kha hong kan aupi peng ko u ti kha sawm kan duh hna i cu theng kha teng van kan chim u ti tu cu kan ti hna lai lo. Nanmah nih kan caah a ṭhami mipi caah a ṭhami tu hong kan chim te u ti kha siselaw a donghnak bik ah kan ral hi kan tei ko lai timi hi si ko. Zeicah ti si ahcun ral kan doh tikah hin kanmah lei lawng kha i zoh ding a si lo. A caan ahcun kanmah lei lawng kan i zoh ahcun phaisa hna tam deuh a luh ahcun kan tei la tiah tha nuam. Phaisa hna hmuh lo ahcun kan tei bal la lo tiah thachiat a fawite. Sihmanhsehlaw ral kan doh tik le minung pakhat khat he kan i zuam cawh tikah kan ral dirhmun khi zoh chih peng a hau. Kan dar kan ral khi a ṭhawng lei mah pan maw a ṭumchuk dah a si, zeidah a thiamnak a si timi khi kan zoh chih peng khi a hauh caah nihin Kawlram pumpi ralhrang pawl an ṭhut dir ning khi ṭha tein nan theih ko. News zong in nan theih ko, a phunphun in nan theihmi a um ko. Cucaah cun kan tei ko lai, a nai ko cang. Kum hnih le a cheu reng lo kan kal cang. Nikum nakin ral kan teinak ding a nai deuh. A tha chia ding kan si lo. Teinak ding hi kan naih tuk cang. Cucu kan thazaang ah i lak hna usih ti kha van sawm hna ka duhmi si. Kha Pu Mawi mah vial siseh kai lawm e. Ke ti sia cun Pu Biak seh biahal ding kan van ti tikah hin Aizawl lei kong ka van in hal ta lai le. Cu atu lio Aizawl i Laimi ti ko seh law kanmah lei kan dirhmun tete zoh in Mizo mipi hna he nan i pehtlaihnak hi nan rak phak a tuan deuh hrawnghrang i a lingcing hrawnghrang nakin atu hi kan um hon sau deuh tikah nan i pehtlaih ning tete le nan i chawnhbiak ning Aizawl Mizo mipi nih Aizawl mipi nih an in hmuh hna ning tete na zoh tikah kanmah Laimi dirhmun hi zeidah kan lawh? An mit hna kan kemnak tete deuh tete hna a um maw? Cucun kan dirhmun tete hna hi a hung ṭha duh maw? An thinlung chungah kan tap peng ko lo maw ti kha ka van hal ta. Te cu. Ah, si sia Pu Mawi lunglawmnak tampi ka nei. Si cu hlan kan dirhmun ah khan cun vai Laiholh van ti ko si law Laiholh kha bus kan i cit zongah khan kan rak hmang ngam huaha lo. Le unau kan si timi kha cu mifim pawl nih khan cun an rak theih ko na te khan a zapi minung pawl nih khan cun nihsawh deuh khin a karhlan rak si ko. A fiang te chim ko ahcun sihmanhsehlaw atu hnu ahcun hlasak thiam pawl zong siseh khatalei ahi ka lei hruaitu pawl zong si hna seh ramdang i a ummi hna nih nan van ṭhihruai ve hna, bia nan ruah hna, nan van komh ve ti hna ah hin a bik tak in hin hin tampi rian a ṭuan timi khi ka hmuh ning si le atu ah hin cun dawtnak lungthin taktak nisawh thlanglamnak zong khi um bak ti lo dirhmun ah khin kan dir cang ko. Anmah bantuk bak khin an kan ruah cang ko ti khi kei nih cun ka hmuhmi si. Le pakhat te na van pe ṭhanmi ah khan an mit kan kem tuk sual maw tinak zawn te khin cun rithaisi si kong ah hin khuachak lei in a ra ti lawng te cu si peng le hi kong te ah hin cun minung cu kan ṭhahnem ve kan ti ko si la a ṭhami tampi le felmi tampi um lakah zeimaw tete thil a rak tuahmi zong cu rak um ve a si ve tikah khin khi zawn te belte khin cun rithaisi kong tu khin cun an mit cu kan kem deuh ko. Hi kong tu ahcun biatak te zong nih mipi zong nih hin lungthin ruahnak kaupi nei hna si law hi lo hin Pathian dawtnak thawngin pawcawm kawl holnak zong hi Pathian nih a kan pek ko la ti bochan te hin rithaisi Mizoram lei i luhter tukmi hi cu tuah lo hramhram hi i zuam ko hna si timi te kha mipi lei kap zong thei ding in ka van cah duhmi hna si. Kha siseh kha pahnih te kha na van ka hal duhmi a si deuh in ka theih kai lawm. Se ka lawm tuk. Ah, van pe law law siu law na sia herhmi te van chim law nangmah ca cun tuzan kan caan hmannak ah a donghnak biacah bantuk biacah ah van si seh law ti na siaherhmi te donghnak lei van kan cah ta law. Siseh Pu Mawi tampi kai lawm. Kei hi zei ka ti la biachim thiammi le veimi zong kan si lo kan hmuhtonnak ummi te kan hei chim ve mi kha a si ko i a pakhatnak ah van chim ka duhmi cu ram kilvennak kong ahhin si i atu zong cu kan ram kilven ṭha seh ti kan duh ruangah hi bantuk dothlennak pi zong a chuahmi a si caah hin hmailei hmailei kan ti ahhin cun hmailei ahhin cun vai kan tlai tuk lai timi hi ka ruah. Atu lio caan bak hi mipi kan dihlak tein dawtnak lungthin he lungrual te kar kal hlan caan bak si. Cu hlan ah kan pa le CNA CNF zong nih kum 30 lengkai hrawng cu ramca hrangah rian an rak ṭuan ko. Kan upat tuk hna. Sihmanhsehlaw mipi nih atu bantuk i cawlcanghpi le lungthin neihpi mi hna hi kan rak nei bak lo ti si law ka palh ka zum lem lo. Cu ruangah cun atu lio caan kan neihmi hi ahohmanh hnungtolh lo tein lungthin dong bak loin ka hlang zungzal ko hna sih, a dongh tiang bak hi phan ko hna sih timi hi ka chim duh. Atu lio i kan ram vennak kongah kan ram dawtnak kongah kar kan hlan lo a si si ahcun ani hnu ahcun kan tlai tuk te la. Cu he pehtlai van chim ka duhmi cu si kan ram hi zei bantuk tiang hla Pathian nih lam a kan hruai lai timi cu ka chim kho lo i a zei si poah Mizoram te a ummi kan si caah Mizoram level zong cu MNF pawl ramtang an um lio ah atu hi an nih hi full state bak lawng an si. Le kum 20 hrawnghrang an rau. Zack fighter zong nih a ṭhuat ve hna. Ka bia dawh lo zong ah khin ka ruat hlah u law a ruah zia van thiam u law an nupi le zong si hna seh an nungak pawl zong si hna seh he chet tiin thangchiat mualphonak tiang hna zong kha an rak tong ve. Cucaah cun Mizoram state full state sawsawh hmanh ca hrang hmanh ah kum 20 hrawnghrang an rau le vai kan lung hi dong hrimhrim hlah seh timi te kha ka van langhter duh. Cun atu ah ramri kilvennak kongah kan hnung lei zongah khan kan hnung kum deuh ah khan nan van theih cio ko la le vai vai he kala pawl he ramri an i cuh i meithal zong an puah i an i kah a thimi zong an um kong te kha van langhter ka duhmi si. Cu hlan te ah an ram kilvennak ramri ṭha tein zohkhenhnak rak nei hna sehlaw kha buainak kha a chuak lai lo. Ram kilvennak hi ṭha te i kan rak neih hi a herh bak ko timi te kha van langhter ka duh i atu hi kan caan bak si. Kan ram zongah zei ka ti la India he i pehtlaihnak tilawng pi ratnak kong te hna zong khi kan theih cio le kan Chin ramkulh chung bik kha van chim ko ning law pe khat hmanh hi mifim mi nih cun kan ram pe khat sungh hmanh hi an duh bak lo. Hopo nih an duh cio bak lomi a si caah hin hi ram kilvennak kong ah hin lunghrim tein biatak tein thazaang chuah zungzal ko hna sih. Hmailei kan buai te dingmi thil a lang tukmi hi atu thok te hin kilven rianṭuannak hi biatak tein karhlang ko hna si timi kha van langhter ka duh. Cu he pehtlai cu Manipur buainak kong te kha kan van thei cio lai i kha pasal ṭha pakhat pa kha officer bak si zung zong ah officer rian a ṭuan kho bak ding a si ko natein pawcawmnak zong ah amah zong nih bia van chim ko kha kan theih cio ko lai. Kha a rian vialte kaltak bakin ka ram le miphun ca hrangah ka kir ti bakin a rak kirmi pa kha uar um taktak. Kan Chin ramkulh chung zongah upat awk taktak a tlakmi tampi nan um ve. Kha he pehtlai Manipur pa zong kha ram le miphun ca hrang bak ah officer rian kaltak i ai peknak ram kilvennak kongah biatak te a cawlcanghmi zong nih khan kan lung kha thavan kan thawhter a chin lengmang ko seh timi kha van chim ṭhan ka duhmi si. Cun tuzan kan ṭhutnak kha a dam lomi hna deuh kha a si caah khua pakhat pafa hna biaruahmi kong te kha van langhter ve ta kha ka van duh. Kan theih cio mi si ko nain nun thi ṭian ma fak deuh nun ṭian timi kong kha an i el nak kong te kha van langhter ta ka duhmi si. A thimi kha kan lung a fak tuk, kan fapi hna, kan tuarpi tuk hna. Sihmanhsehlaw tuzan ah cun a dam ko ṭungmi harsatnak kut le ke zong nei ti lo i a ṭhu tomi zeitluk in dah an tuar ve, zeitluk in dah harsatnak an tuar, lungfahpi awk an tlak ning hi mipi kan dihlak nih hin thei cio hramhram hna si timi kha van chim ṭhan ka duhmi si. Cun Aizawl lei zong hin kan si khawh tawk te kan rak i zuam zungzal ve. Lungthin lei zongah cawnpiaknak tete hna zong kha kan neih piak pah lengmang hna. Nikum te hna zongah Christmas lai te hna zongah concert thai ti bantuk tete an lungthin an moral a dong tukmi kha van i hliphlau ve deuh hna seh timi tete zong khan karhlannak zong kan nei. Cawnpiaknak tete zong khan lungthin dongh lo lonak lei kong zong kha cawnpiaknak lei zong khan kalpi zong cu an si timi kha ka van chim ṭhan duh. Cun thil peknak kong ah hin ruahnak ka neih vemi cu minung nih target pakhat kan neih ahhin cun vai pek khawhnak lam hi cu a um ko timi hi kei cu ka hmuh ning si. Cucaah cun ka si khawh tawk te hin kei zong hi i zuamnak tete cu ka nei ve. Sihmanhsehlaw ka innchungkhur khar ka cawl a cangh ning ka zoh. Sihmanhsehlaw target hmaithlakmi i neih ahcun hi zawn te hi cu hi ti hin i chiah ning law cu tik caan ahcun ka hman te lai timi hmaithlaknak kan neih bak a si si ahhin cun a lam hi cu a um hrimhrim timi hi mipi kan zapi nih thei hna seh timi te hi van langhter ka duhmi si. Kan umnak ram cio hin ram thumnak lawng hi vai bawh hrimhrim hna hlah seh. A ram chung i a ummi zong nih hin kan saṭil arva te zong hin kan duh ahcun vai hmaithlaknak kan neih ahcun target kan i siam ahhin cun kan tuah khawhnak lam hi a um cio ko timi hi mi zapi te nih hin kan dihlak te nih hin aa thei hna si timi te kha van langhter ṭhan ka duhmi si. Cun a donghnak cem ah van chim ka duhmi cu dawtnak lungthin nei ah hin cun zeizong vialte hi tuah khawh a si ko. Kan hnunglei te i ka hmaika i Pu Thawng i van chim na cha khan a chimmi chung te khan pahnih te van langhter ṭhan ka duhmi kha um ve i kan hnunglei i Thantlang kahdohnak i kan nau le thimi an van tam deuh cu lio i hla pakhat thantar he nan hong kir ṭhan te la kan i tong ṭhan te hna la timi hla ka ngaih khan ka ihnak khaan chung te khan keimah zong kha ka mitthli kha hai ve lungthin dihlak i ruahnak kan pek ah hin cun patlingpi zong khi mitthli a rak tla kho tuk ko timi khi kei cu ka chim duhmi si. Kan nu nih a ka ṭap tuk lai ci no ti tiang khin a ka ti ve. Ka van langhter duhmi cu kan thinlung nih dawtnak lungthin le lungthin dihlak nih peknak ruahnak kan neih ahhin cun patlingpi zong khi mitthli tla kho ko. Cun thil tuahnak kong zongah thil pek leinak thil pek lei kong zongah hin a lam hi a um kho ko e timi te kha van chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak i a donghnak cem donghnak cem taktak van chim ka duhmi cu minung hi kan lungthin kan ruahnak ai lo cio lo. Thil ṭha pakhat nih kan tuah tikah a cheu nih thangchiatnak zong tampi a rak chimmi kan um ve tawn. Minung kan si a chim tawk zong cu an um ve ko la timi khi cu ruahnak cu kan nei ve tawn ko cio ko na te khan vai thazaang dernak hrimhrim ah hohmanh nih hmang hna hlah si law kha pawl a chim tam tukmi zong kha vai kei cu ka ti ko hna chim tam lo deuh zong kha i zuam ve hrimhrim hna seh i zuam ve hna seh i zuam ve hrimhrim hna usih ti kha kei cu ka langhter duhmi si. A cheu a dil na a cheu a sat na kan um peng ahhin cun a si kho lai lo. Dawtnak lungthin taktak nih hin cun zei paoh hi a theihthiam ko, a ruahthiam ko, a ngaihthiam khawh ko timi te nih khan ka bia ka van donghter tampi kai lawm. Kan i lawm tuk Pu Biak. He cuti siasin kan caan hi donghnak lei ah kan kal cuahmah cang i Thawng Thawng nangmah caan hon si rih seh law biacah na duhmi. Siseh a donghnak lei siang i biacah ti ahcun okay kan ram hi union ram si le ram komh a si. Cu ramkomh timi cu coming together kan vawlei cio kha kan komh kan kan independent kan luat la ji cio kha komh i ram dirhmi a si. Asinain Buchok Zaw Min Thun Zaw Me Lung nih holding together si e tiah a ti a dik lo. Hu Kel zong nih Union of Myanmar cu holding a si, kungkung khat pi si. 135 miphun kan um zong ah a kungkung khat a teng nge si. Kan miphun kan ram i national tlingmi cu Myanmar lawng si tiah NLD e tarpang tu kala mo u ve ni khan tarpa ti ko le a min cu Un Chin Un U Tin ni khan a vun chim le kha kha chim mi si le a taktak ngai cu kan ram cu kan vawlei cio kan independent cio kha komh me zalonnak lak mi si ma kha kha phak tiang kha kan ser lai e fang khat cio kan si Bama te che Kachin te che timi cu a si tlukruannak timi cu kan independent cio kha a tlau lai lo ha komh a si timi kha cu kan thinlung cio ah um seh ti ka duh. Cun a dang pakhat caan hi ai thleng lengmang le atu dothlennak zong he phundang cu Min Aung Hlaing nih khan kan lung a kan rualter ti khin tiu selaw a dik men ko lai. Min Aung Hlaing ruangah hin kan lung ai rual ral kan doh ti e khat lei cu a tha ngai te kha ka hei ti ko. Atu ral kan doh mi he kan thazaang he chuah a hau man cun kan vun tei khin cun thazaang kan dorh te kan dorh te ko lai kan chuah zungzal lai lo. Le atu ral dohnak thazaang kan chuah hin Khrihfabu nih hin chuah khun ding a si tiah ka hmuh ko ka pumpak hmuh Zei ruangah ti cu kan Chin miphun cu Khrihfa ram si Chin ram cu Christian state Christian pine Christian naingan si zei ruangah Chin miphun cu Chin phaya bia ciami kan si Chin mi papa le Chin phaya biak a hau kha a kal ning si el ngah ti lo Chin simi nih Chin phaya bia ko hna seh Bama simi nih Bama phaya tung se khun min kha bia ko hna seh Taluk nih Taluk phaya bia ko hna seh Chin je si Chin phaya biak si cucaah cun atu dothlennak ah thazaang a chuah cemmi cu pumpak nang Khrihfabu bak si hang a caan lio te si a caan ai thleng lengmang le mah hi chuak lak in tha vun chuan cun Khrihfabu kha dothlennak ah han thazaang tam tuk chuah hau ti lai lo e atu lio ah thazaang a chuah khun dingmi cu Khrihfabu si ti khan ke cu chim ka duh ko. E dothlennak hi kan tei hlan hin Union of Myanmar a sikmi te a dikmi kan dirh khawhnak nga hin kanmah lei timhtuah ding hi kan lim ta hau. Ram pakhat dirhmun ai kopmi si ram pakhat kan tlinter ta hau, a tungtlang kan van ta dih hau. Ralkap fakmi ngeih hau. Phunghrampi pakhat ngeih ta hau. Ma cu ngeih dih a tling dihmi cu ram pakhat ti si. Holding together ma kan si hnu khan kan i kop mi khi si atu ni tiang a tling kho lo e. Pinlung ngila khan timi cu independent zok te hmuh duh cio kan rak tuah si na na kop hnu lawng kan pek hna lai ti silo kan ngah cio cio ding mi kha kan kop bia si. Atu dothlennak kan tuah mi he Pinlung timi kha ramkomh ti sinain kum 70 kum nga komh loin a kan kalpi a daih ko. Ma kan lungpiang ko lai dah. Ni chim hau ko. Ho ma hmai ca hau lo. Kawl nu Kawl pa hmai ca lo. Taluk pa India pa a dik mi che si ko. Ramkomh an ti tung i komh loin kum 70 kum nga unit 3 in kan kal. ram komh loin thingkung kung khat si national tling cio mi kha a teng nge lawng 135 nan um e a national tling mi cu Myanmar lawng ti a si lo tuk kum 70 kum nga he a kal mi kha dohthlennak ton tei tik ma kha a let lam a leh thal in tuah hau Takhin Chian Thun nih khan phunghram kan suaimi kha a ling telet let telam kan tuah e ti ca khan dohthlennak kan tuah tikah a ling telet in thlen dih ve ve kham dih thlen dih kha si. Ba tiang ha kal a hau i hi thawng su sit sit timi cu ram pakhat le pakhat komh kha si a phang khat cio timi kha cukruannak si a tangka kha si lo ee a ram pakhat cio naingan pakhat le naingan pakhat komh kha si ee ti kha aho min hmai zah loin nai ngei tuma zong to hlai tuma zong makha tlikpi ngam tung lo ah cun a tlikpi ngam mi kha hmai a kalter dah an a tha ko lo maw ti kha vun chim ka duh kha ka lawm ma vial cu siseh. Kan i lawm tuk. Zan kan bia ruah a nuam. Biakku arfi rel ding na nei maw? Kan rel lai ma tuzan? Ka vun zoh ta hau la. Ah, van rel ko, van rel ko. Eh, vai ah keimah update ka nei le zahan zan ah tu thai zan ah ka van tuah lai ka ti mi te um le sorry se. Um, Nikhat i cakuat a lutmi hi a tam tuk la. Uh, kanmah Canada uh, Regina i a ummi amah hi Hriphi a si. Anih hi pafel te si a van i tel kho peng a si khawh tawk tein Sivan Lian timi si Sivan Lian timi si si Hriphi si dollar 50 kha kha hliam tuarmi hna caah tiah a van ti van thawh i kan i lawm taktak a cungah Bawipa nih let tampin thluachuah seh. Eh, ka vun rel Pakhatnak ah Tluang Cin Za 1700, cun Rachel Sui 1200, Bualtak Par 500, Pa Van 500, Salai Bi Cin Za Dr. Bawi 100, Tin Cung Thang Sazul 100, Vatek 100 sile kan i lawm tuk ti langhternak khan kan zapei beng hna usih law thaizan zongah arfi pek hi rak kan dai thlen hlau arfi pek hi sawm ka van in philh pah tawn hna le siseh kan i lawm tuk. Asiahcun donghnak tuah dingin Pu Van ka van sawm lai i amah nih thlacamnak he in donghnak a van kan khar piak te lai. Hello, siseh law tuzan ah Pu Biak siseh Pu Thawng si si ulaw nan kan telpi nan cungah kan i lawm. Kan i lawm taktak khi si. I mah vial in tuzan cu kan caan kan donghter lai i donghnak ah Pathian sinah kan van ap ta hna la mu. Vancung khua um a lianngan Jehovah kan Pathian tuchun tuzan caan ah hika hin kan miphun kong ah Vaurawng tlang kan aunak ah nangmah nih na kan telpi, nangmah nih lam na kan hruai ti kan hmuh caah na min kan thangṭhat. Bawipa, kan hliamtuar hna le har a tongmi hna caah tlang kan au. Hi chungah kut a samhtu vialte an dihlak cungah nangmah nih na thluachuahnak a thar in an cungah daihnak hnangamnak he run umpi ko hna tiah kan nawl. Na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Bye bye. A kan zohtu mipi vialte bye bye.